Inzi n wass-a. Turew tɛebbuḍt, teqqim weḥd-s. Tagi s usḥissef ɣef widak-nni i yeṭṭeqqaren imawlan-nsen, ladɣa tiyemmatin-nsen, ar berra, i wakken ad sferḥen tameṭṭut. Xas akken axxam tbeṭṭu-t. D acu n lxir yellan nnig imawlan i ten-yugaren? Awi-d ukan dɣa ma yella myillan afus ar wayeḍ, ad frun lecɣal, afud deg wayeḍ, ddunit ad tmel tikli. Akken ara ticbiḥ imawlan, argaz, tameṭṭut. Akken i dɣa ma yella tezdi-ten tayri, ulac nnig winna, ulac nnig tayri. Ma yella myezdin wat wexxam. Imi tayemmat neɣ imawlan ulac nnig-sen. D nitni i d tudert, d nutni i d anamek n tudert. Tanemmirt, ar inzi d-iteddun.